Myanmar naingor mazé mosjid ókkol bani der. Mosjid bani dite yián mosjidor foundation laga félaiye. Video cóo deháiye tuli. Ziyán Naypyidaw Premina Miyuni asé, hér bútore fara nái, manúic hom. Yar baade musolman ó asé, hár zati asé e zaga yíanot. Te óito fare ze asé zinis yían. Min Aung Hlaing or torofottí kakure sai ana ceng. Government to hono no bone. Zinis yíanor uore beca beci zin hodún PDF asé, oinno oinno party ókkol hátiyar dóre de party asé. Manúic inolla buli de asé, beca beci hótara ói giyé ehón. Zin military lobby ókkol asé, tará yó ehón military opposite ói giyé goi. Yar baade ehón 969 gán zin asé, Mabata, hítara yó party ine zine hátiyar dóijje PDF, Petuludu asé, tarártú fusár lor. Tará zuab no de. Zuab zeto no de, ehón tará loi fiti Mabata loi egesi. Saiyó, Mabala hondilla plan. Tóile inore note gorí beggín loi bábito sailé, tóile Min Aung Hlaing e goittó sádde ki, yián suic aintó sádde ki? Ítara decótta Petuludu zin PDF boinné, NUG boinné, tará hoi faijjé. Te aziya musolmanor mosjid kiyólla bani der, héen goddé hotá yíanor mazé aijjó hone ki yían akkonti fua gorí no faredde ki? Kessú maincé hoódde ki, yián ki musolmanor dec banaibó niki? Ar ki ana thík no goríbar agottí zinis yián, Mabala yián accíl né? Yián óilde hoódde Bugda Batar hoódde dec. Tóile ehón Mabala ulda gorí félaiye. Eddúr lamba hotá no hoóm, in Mabala hoilé lamba bicí hotá in. Mabala ulda gorí félaiye. Tóile ulda kiyólla goijjé? Hálot endilla ói giyé de. Tóile anzam bengé har uore diyé, Min Aung Hlaing or appúe, military appúe nizam mari roiyé. Itará na tabaki lumi óiye bataiyé cúru goijjé. Hon tará zin decór opposite boinné átiyar dóijje. Toi mumika dahá zadde ki, itaráre decór bútore itaráre eddúr bodormo goríbo, ziyáne akkonti foói aiyér, Min Aung Hlaing e zasé, dec lussán, meri lussán, zati lussán, dormo lussán goródde ín hone de yían. Tóile ín hoi faijjé. Age zikká óibo goi, ehón te gorí aiyér de hínor babote hotá hoódde. Age to beggíne fúfong gorí añáráre decótti niyalaiyé, maijjé, dóijje dóro. Buijjó né? Ehónor thaimor mazé zibá gorí aiyér, gorí aiyér de ibár babote itará beggínottú zoban bon gorí féla foijjé ehón. Ekkuare. Te musolman appúe zibá asé, Myanmar Muslim, añára uddú asé, mati hér bútore, hotá hoidde hér bútore. Añára hoidde añárar Kuranor mazé, añárar dórmor mazé, añárattú tuáñrattú mosjid magibar honó lain nái. Tuáñrattú añárar basaríre, añárar Islamore zodi maincóre attack gorá foille, tuáñra Nengendo asúrale zai attack goró goi na, yían de mosjid añára magidde no, yían Nengendo ottú dedde. Bor mosjid yían, dhoóñr mosjid, diyan mosjid. Te tuáñrattú gele erá aiyé de kenkua gorá foré, engori tará mati no farar. Saádde óiye na. Tóile híyanor mazé ehón situation fírai félaiye, kanun fírai félaiye, sóic fírai félaiye decór. Beggín fírai félaiye. Tóile yián ekkán fúno de ki, aziya 6 tarikká, gelde haliya 6 tarikká ze mara, military marar báiyain beci marar hín. Hín osaiddo marer, Fungri Cong óite, tarár abdal óite, gór óite, gura fuain óite, maistor óite, beggín hótom gorí félar. Buijjó né? TNLA fóire ze mara gín zai maijjé goi. Mui tulí nuarór moddé ri hone tulí anor hín. Foribá keéngorí, ammattú buzái diya foré, ekká uikká seder beder gorá foré. Militariye bútore bútore ze bumbari ín gorór piline, militariye no tulé hóbor. Buijjó né? Wallai e TNLA ppúe hoddé ibare farat mazé zai ze maragín maijjé. Añccán doccán gór zoli zonor baade maiyafuain morotfuain hodún moijjé ín fata sára. Tarár fúnji cíyong uddá hótom gorí félaiye. Híndilla maraiya. Zagar namman forai giyé de dán gorí ehón. Ottót ebbere híndilla gorí mara. Buijjó né? Eén mara marer, ze marar zoriya duniyaiye hoói no fare, hóbor to no ane. Ítara dui sair dui din baade hóbor mazé tuli adde, ekkán gorí foto toto dahái fare de. Híndilla mara. Abas kúli no fare mane ói giyé goi ehón ítara. Tái no fare mane ói giyé goi. Ze ekcán ókkol lor militariye. Te iín ki añárar Rohingya Salvation Armyr, añárar amir muhtoromor hoiye hoógi goi de muúmikká hotá hín noó néki? Hín noó néki? Amiror mehénnot noó néki? Eé? Lahanot gozzob tarár uore aiccé de noó néki ya? Iín ki mara hoi faro né tuáñra iín? Mogor hóbor asé né tuáñrattí? Mogore ki gorí félaiye? Setta gorí félaiye ekkuare. Mogottí dor diya ar motte piline aiyar de, ar motte honó maribó né. Maille de ítara farat mazé ikká tuikká tái no fare, ói zagói, mori zagói, sótti san ói zagói. Ar toi né? Ítara uttor ade doóine endilla boilai boilai marer militariye, atikká atikká sai sai, ekkuare aththi za gorí. Fara óite, iskul óite, manúic óite, sób gorí hótom gorí félaiye. Gelde haliya 6 tarikká ze mara ei maijjé TNLA ppúer oi zagar mazé. Rafisa Miyuni né ki Miyuni, namman forai gil goi de. Wallai ekkuare zala félaiye, añcce doccán gór zoli zonor baade manúic beggín mori giyé. Híndilla ya. Héen mara abbe. Buijjó né? Boilai boilai mare de darit. Ar toi né? Óite fare amotto uttoriye maribiya Mogore. Maribar thaim aiccé falla ya. Ar toi né? Híndilla gorí gorí mare de piline. Ar kiccú nai. Ar toi né? Hé mara marer de. Ya 3 tarikká uggúa maijjé de, ibar mazé 1 tarikká né naki 3 tarikká falla ya? 2 tarikká falla. Zin Campini nezam mazé. Na, na, ke Campini nezam mazé. Ítara Abdalor mazé maijjé goi de darit. Sótti san gorí félaiye. Buijjó né, híndilla mara. Onna ba mara, búm gorí uri zai de mara goi de. Toi né? Toi iín ki mehénnot noó néki amiror, añárar amiror mehénnot noó néki? Te Allattí mago, decót mazé ekkána gorí government baniyók, ze banibók, añárar koum inore zate lakken goré mon. Ar ekkán hotá ki, e zin hodún añárar maincór bútore hodún faáti boinno bóli hoi, mui no homór diri hotá dilor bútotti. Inor babote hotá hoó óile bicí bedic óibo. Lekin inore karwari gorí faron sa. Mui ati no homór hotá yián. Inolla karwari gorí faron sa Rohingya Salvation Armyttí. Ítarare bohút dawot diya giyé, bohút mana gora giyé. Beca beci zas ítarare request gora giyé onorar torfótti. Ítara goródde ham inor zoriya duniyar mazé koumor uore, zatir uore, zobinor uore, raitor uore beci luksán ór. Ziín hodún tonzimor nam diyadde, RSO buli hoi, Islami Mahaz buli hoi, manúic iíne. Buijjó né? Iínore koumor muúntu zahir gorí faron sa manúic iínore, iínore banaiyé de tonzim, íte manúic iín hondin mui tuáñrare hoi dahám. Sirif duwá manúic dahá za. Hér bútore NUG yó asé. Iín penti gorí bolla Rohingya Salvation Army loi kélaiyadde Mogloi udda miyai Rezabuddin adde Oncomu odde íte. Rezabuddin adde Oncomu. NUG r bútore táki fúañti tará hínti tará itarálla tiañ foóñsa. Asóli hotá óilde ibá. Buijjó né kiyólla? Rohingya Salvation Army loi geng kélaibálla. Tóile er bútore hone yó asé hoibár né? Yunus adde Nurus Salamor fáti ítara yó asé. Ziín buzí de mote elomdar asé, ítara hoi fare, Mogor zai no goré. Mogor zai no goré, Mogor maa bola ibár mazé buzí dongor manúic íne, ziín elomdar asé buzí dongor, irum mazé ítara buzí dongor hótom gorí félaiye, ítara nat buzí no fare. Ítara buzí dongor hótom gorí félaiye. Buzí dong hótom ói Mogor zulum gorí baade ehón, muúntu Ziíngudún tará manúic banaiyé kemor bútore zasé, Bangladecór diyar mazé dahaiti gorér, maa boin zena gorér, zulúm gorér, e fathi iínor nam di. Manúic iínoré ehón estemal gorér en hoilé Oncomú adde, yián yuzor bútore asé de íte adde, Rezabuddin. Iín tuáñrattú bicí kéyal gorí raká foribó. Hétolla Rohingya Salvation Army ttí onorattí iínoré hámaka sokto riport di faron sa, sokto hotá hoi faron sa. Yar agottí onoráre anzam diya giyé manúic iínor babote. Kiyólla? Manúic iínoré tuáñra action no lo, riport no do, kessú no hoó. Ar riport di fare de hotá yó no hoó. Kiyólla manúic iíne beca beci manúic iínor zoriya zati, right, koum, sóic, somaj, siyasot beci hóraf ór. Buijjó né? Hétolla Bangladecóre riport di faron sa. Iínor mazé Bangladecór udda bútore lain ók, political gorí ók, ziín gorí fare héen gorí tuáñrattú yiánoré riport di faron sa, manúic iínoré zoldi ttu zoldi action loi yáte dóri fel. Manúic iínor zoriya zobinor right, koumor right, Bangladecólla de Arkanolla hótora ór buli hoi. Onorattú zinis iínoré beca beci zana di faron sa. Mui añárar Hálek, commander Hálek adde añárar Sheikh Burhan. Manúic iínor babote onorattú Bangladecóre riport di faron sa, political gorí ók, bútore ók. Zeén gorí fare héen gorí Bangladecór hókumotoré, Bangladecólla de, Arkanolla mabala hótora ór manúic iín, manúic iín zasé fathi no, manúic iín sudda háit ókkol, manúic iín átiyar dóri zasé endilla. Mog loi mili zasé, ere bútore penti gorédde endilla. Attí ze añára lot fair, manúic iínoré zoldi action loi felo. Hoi adde tuáñrattú riport di faron sa. Ar tuáñrattú yó manúic iínoré ekkuare clear gorí feli faron sa. Hótom gorí feli faron sa. Mui yián tuáñrare request gorom ar. Hás gorí. Hás gorí mui tuáñrare yián request gorí farom ar, request gorom ar, Rohingya Salvation Army. Ziín godún zobra fati, hángir fati, magir fati ókkol asé. Tonzim buli hoi, átiyar dóijje buli hoi. E manúic iíne, tora ba tara zasé foto ókkol, folana ókkol, tuli ókkol dahái, tuáñrar bonnai goré, Mogottú coiya goitté ar usu folana tosana héen gorí coiya goré. Itarar penti yiánoré sáf gorí hótom gorí feli faron sa tuáñrattú. Hótom gorí feli faron sa. No goródde óile, no faródde óile. Yiánor bútore uán báfani aiyé de ki Rohingya Salvation Armyr amire zettór modde tarár hotá no mane, itara sóicel de ki Miyo Keraingottí añára manúic iín boni, añára itarár loi penti gorí, sóic añárar gán tákok, añárar Miyo Keraingor tonzimor power tákok. Añára ibále, ibále yáte tuáñrare penti goijjum hoódde zinis yián, itara héndilla hísabe banai raikké de, tuáñrare duk dibolla. Duniyar muúntu duk dibolla, hósara goríbolla, zendilla Falistinor mazé ór. Sóot táite zodi zendilla ibáre zodi tuáñrare toskara gorí, tuáñrare hoiyadde sóot táite zodi tuáñra yiánore karuwari no goró, sáf no goró. Bas baketi zaiyadde, tuáñrar zanor uore, tuáñrar uore hósuri giya aiyér. Muckil ókkol óibo. Kiyólla itara network óilde Mogor. Itara network óilde Mogor. Itara sob somoi penti gorédde. Zagar mazé, tura zagar mazé gúri gúri. Te iínoré tuáñrattú noóile zan hótom gorí feli faron sa, noóile kuare duniyattú hótom gorí feli faron sa. Te tuáñra yián no gorí nizam mari táko, boi táko, taráre yó lagai di sai táko. Héndilla óile yián dilor mazé aiyé de ki tuáñra yó, tuáñra larái gorór zobinor bútore, maramari gorór, taráre yó action no lo, action lode hotá yó no lo, no hoó. Aste aste zasé, aste aste mani, tará yó zasé mani, Miyo Keraingor tonzim buli hoi, power ere tákok buli hoi, tuáñrar loi penti gorí, Rohingya Salvation Armyre zate mani komzur banaiyadde, zate tarár átor mazé power aníbolla, héndilla manúic honó tuáñrar bútore asé né honó? No tákile yián tuáñrattú gorí feli faron sa. Manúic iínoré sótti sán goríbolla Bangladecór governmentoré, onora Bangladecór sambadik ókkolore tuáñra report yián do. Hás gorí report yián clear gorí do, iín party no, iín manúic no, iín dahait ókkol, manúic iínoré hótom goró. Iínor zoriya Bangladecór bútore asé de Mog adde, Arkanor mazé asé de, Aiccamba party, Yekke Lumiyo, Mog iín loi bútottí itará kélar. Itarár manúic Iropot. Uggúa Oncomú NUG-r bútore asé de. Híte ar zon asé Rezabuddin. Tóile baijjot NUG-r torfótti itarár hañsé aiyé Rohingya Salvation Army loi penti gorí tái fare fán. Kél óilde Inus sar adde, Nurul Salaimar itarár ham iín, kemor mazé kessú manúic asé, itarár loi mili ham iín gorát táikke de. Héngoi tuáñrattú iín kuare clear gorí faron sa. Assalamu alaikum.